Vamos a cortar estas tablas a 30 centímetros de largo. Para no durar mucho en cortar estas tablas, vamos a utilizar el inglete. Primero fijamos el inglete a nuestro banco de trabajo. Después vamos a colocarle un tope de madera a 30 centímetros. Así vamos a tener la medida fija y vamos a terminar más rápido. Recuerda que primero hay que descabezar la tabla y sujetar la pieza que vamos a cortar, esto para que no nos aviente la pieza el inglete.